кај гили Кирелала и баба жима кај папус Букало. Кало кајр поздрави Керна ожема кере Кајо Георгис одале се амаро било кај амаро принси амаро животи о фамилијако слабост кај фамилијако и гордост леско алав си матеи и засти фамилио леске живидела кај амаре принцеске о матеја вило амаро чаво о матеј кај амаро вило о матеј пердаса вило амаро шузо чаво матеј ој пердас амаре вилеје одат о Георгис лес бутмангела бечавеске ода савро каде е лидаи и жима пецаве ес сарпе јака и жима лес мангела и баба зима леске божимоти кадел кај леске по савро кари баба жима по савро каде ела о папу сокало леске ов камере леске о папус по вило кадела амаро чамо ой о матеј амаро вило те овел аменгелеле бахтало леско дато Јоргис лес бутмангела кај лески дај зима леске кај ровел амаро чамо матеј е фамилијако вило те авес маменгелеле бахтало матеј амаро чамо те овес е фамилијаке леле бахтало